Ingdeng pho Ronghangso Hanse Chingrum Amei mephun me-et lapen ingsamjin pen kapachun. Karbi akhei kangthim angbong kurpho do lapen laso Karbi kurpho angbong ejang son thomkep do. Lapen labangso ejang son thomkep akur angbong pen Hanse Durong, Hanse Nongkirla, Hanse Nongphli mate Ronghangso Hanse pu heihui akur amen chelonglo. Lasi labangso ejang son thomkep akur angbong phu kasejong anokbe Ronghangso Hanse, Hanse Nongphli aro mate ahamphang kedo-an ove suri aphurkimo angthun ave kachepho chero amoton aron ateng pen kachilu kachepor kosonsi kachehang nangji ma aputhaksi ingdeng pho aphong kechok katalon number 18 Lumbajong ahavar angkang number 2 Disama kasejong nokbe pathu aklam alongsi Thangthang achiklo niphai nerkep arni Ronghangso Hanse Chingrum Amei amephu Amor Hanse kachari amei lapen Ronghangso Hanse Chingrum Amei kongchunbang David Hanse mei kepha lamthe kethan kapachini amei Sodar Hanse aro Disama ahamphang Kat Hanse aro Hidipi hamphang Tingkreng Hanse aro Richo Hidi Kaki ahamphang Lopon Hanse aro Bokajan Lokhijan ahamphang Bajong Hanse aro Hapjan ahamphang Ram Hanse aro Virvar ahamphang Sodar Hanse aro Langlokso Sarthe Hanse aro Langsoliet ahamphang lahai ahavar pen pei po pisar punu pinu aphurun korte ik ingjir mumar atum nangkachetongdunsi mei ardi dojot ingsamjin pensi ingdeng pho Ronghangso Hanse Chingrum Amei mephun me-et lapen ingsamjin pensi mei pachunlong pamelo. Manja pen Dilip Hanse reports, News Fast Karbi Anglong. Ejang son thomkep along ke, dak mobile along chelang ko son thomkep jongsi langji pote. Ta Hanse abang lo ke son throk dolo, son throk mane la korte bangpho de lake. Korte bang, no bangpho do, korte bangpho kali. So, mane lason lo yo. Inut abang ke isi abang Hanse Lindok pulo, Hanse Nongphli pulo, Hanse Lindok, Hanse Nongphli, Hanse Nongkloda tangho, Hanse Durong tangho, Hanse Chinthong tangho, Hanse Ki-ik puson so. Hadak angbong abang ke nelitum abang ke, pini ave, kopulo, eja, kopulo Ronghangso pu ave. Hadak ke Hanse Nongphli asopo lo la. Ejangso mane lason lo yo. Kopulo itum kipu nang ke Ronghangso along ke Ronghangso pu adim abang ke long, Ronghang alongri kedokok ajoine si pu is na vangji ke dak ke Ronghang, Chinthong Ronghang aman chipi de, ma lasi hoso pen mat si Chinthong, itum ke Ronghangso hadak ke Ronghang alongri pensi vang ma lo Ronghangso pu chipudunbom. Ho Chinthong alongri pen kevang atum ma Chinthong aso pusi chipudunbom. Amatsi hala chethanbom, chethanbom, ave, ave chethanbom amat Hanse Nongphli pu adim abang ke pini detlo, hala abang ke chethan thekthedetlo. Lasi non abang lahai alam ta chethanlo. Ahokpet abang ke Hanse Nongphli pusi mo. Ahokpet abang ke Hanse Nongphli atum lo. Ladak nangkevang ke, lapu mi ahokpet kevang ke hala iphu Kasijong Nokbe. Iphu Kasijong Nokbe alongsi nangkedunlo. Lapen aphrang abang tum dolap ke nangkedun tum ta dolo tame iphu Kasijong Nokbe. Rai thip ajoine si dak mane itum Ronghangso Hanse det dolo dak. Belek akur atum anta dolo. La nangrai ajoine si non pini anta Ronghangso Hanse ta itum nangchethan longbomlo. Lasi laphan ta archo. Karcho mane ingduk ponlonglo. Lasi lapu-an si neli lam kangton. Kamu kalau dang rong aja ini lo, cuma ya cinta lo. Teram lo. Ini bana kosonsi, nangli ingjir ni hang do. Lo ya lo. Chingrum lo, chingrum lo. Oh, karse an ke, oh, dilai do an. Lahai, itu ini mana? Emang lelu. Toklo, susen lo, betul, ani ro ko lo, betul, ya, so, kita. Kosok ni, sono tasi, ngomong gitu. Amatsi, betul te. Darmen Hanse. Na, na, ye, pada kita. Darmen Hanse. Hai lo he. Bena sot ikur ke Rongpipi. Neli Rongpipi. Kardom, neli men Wilson. Neli Upper Haflong. Pini ladak Disama number 2 Kasijong Nokle Pathu Aklam along pini Dengpho Ronghang aso Hanse Chingrum Amei padoponlo. Pini ladak Ronghang aso Hanse Karbi Anglong trekjam adim kedo pen lang. PDP, Langso, pen sita pulo boho, Kangki, alo pulo mena bang dolo. Pini Langso mai do pulo thik lalo. Ilitum Ronghang aso Hanse kosonsi nangkeplang ma. Langso alamo kachini atum doksi khang lo, itum ove kimi atum ke anso si kachichinine lo. Si lahai aphuthak itum Hanse konat pensi nangkeplang ma, Hanse konat koso ro Hanse ma lahai chethan chimum aphan, lapen chingthum aphan, lasi pu, itum aphu atum dolang, alangtum ahin pensi neli dak lahai alam thanponlo. Lasi ning thelo, kevangji arni tame laso amei dobom pen itum ove kimi aphan, itum aphu timo, lahai thanponbompo, itum lahai aphu timo itum tengek det si, pini laso amei neli dak itum. Kardom. Pini labangso amei kedopon ke si kali, thero neli lapulo. Itum Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong, itum Hanse lo, sami itum Hanse angbong kosonsi itum donrap ma kachepo jiro ma kosonsi chehangji ma, komatsi komat aputhak ansi itum kangtui ma lahai itum chinine lap. Sitame pini itum sonam, pini sonam amei along itum long pen, itum hai chini long pen, itum puthot chini longlo. Hala neli non amat ke Diphu Govt Boys Higher Secondary School alongsi lo thanponlo, anparta neli lammet ahin tame keklem kelam ning hang apotsi non amat ke Karbi Lammet Amei along tame neli rap kongchun bang arpu si kidun ibo. Boson Hanse alangli lo, alangtum aphisar phusar atemu kachetok akitap, lasi alangli AGS mane Assistant General Secretary Lammet Amei along, Karbi Lammet Secretary. Alangli aphansi pangpon. Alangli la asabo nangthan chom na ha. Kadokave tame neli ahin pen ning aklong kardom pajir-iklo. Pini lapuson amei along ilitum ketok kelang ahin tame ardi pipon pen akehai Boson Hanse alangli mena jongjong kachepaduk pen lapuson rothui paklang pon lake isi choro meme, choro meme alam binonglo. Lasi ilitum anuttin ta bor-i nangji. Ong pen itum aphu pinan alam thanpo itum aphan, itum anuttin arju ke arju lo, sitame labangso alam ke itum arjulong poteng det. Sitame lahai itum ketok pen si bi pulote mo aphi sitame pur pen chelang longji. Lasi ladak kita bar along kedo ason an itum kadokave ta lang-o-lang, puri do-lang mo lapen ardi pin do-lang lapen alang ison thon itum kadokave puri do-lang lapen non abangke akitap le ingku pon pun. Okay. Lahenlo akitap ke. Alangliphu Narep Hanse pen Phu Pangting Hanse akai alamo akitap amen ke yo. Lahenlo. Lasi ladak do ketok abang ke alanglilo Boson Hanse, Ram Hanse arong Mukhijan ketok ya. Bokajan lo. Keporhi abang ta alangli MA double, BA triple, DLEd, TET lason double lason do, computer net lahai ta do alangli keporhi. Lasi alangli lahai research pensi kachetoklo. Lason thakthak si ilitum ta bor-idun hul nangji lason. Lasi alangli nangpaklang thek apot lason thakthak ilitum ta charlidun hul. To kadokave atum ari, atum asing timido dep sang, alangliphan, link aphan. Lapen moning ke lapuson akitap ansi klangthu nang, klangthu nang, kolai itum kadokave bor-i lo. Chodo. Labang ilitum a-committee pen le paklang kali de, alangli jongjung pen. Ke Ronghang Rongbong si kedo. Ronghang Rongbong si kedo si hadak dodunlo osomar bihek ako pen. Ningkan pho throk pen sitame alang adang ingtang kring ason si kedo. Osomar pen chelem oi, kona mana aso pen chelem oi ta alang ingtang kring ason si kedo. Ado wita osomar hanja phiri ason si kedo. Lason asaksi alangtum hadak dobom dobomlo. Ningkan kre-throksi nerkep. Ba alang pen osomar ingtang kring holo an dolo. Amatsi haladak Habe Pinpo atum, Ledokpo atum, Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, gane Amri Rongbong atum ke alongri, longri, longri chiplak do atum. Halatum ke hadak nokbe chaibe doreplo. Hadak kangtang kangsam doreplo. Amat anisi alang abang aning mathalo. Isi amei along dolo, Ronghang Rongbong, Ledokpo lo. Aphrang ke Rongphar Sopsi Recho, aphi ke la Rengbong akai si alangtum dolo. Amat charju dolo, toto nam atum, Habe atum, Ledokpo atum. Netum ta Hanse pu netum ta chipu apot, netum aphan ta longri longpa nangplak tha. Bang alongri, longri, longri do. Netum longri kring ta netum. Pone ta manpeng a-i do, manpeng nai. Chipu dun do. Amatsi la Habe Pinpo atum, Ledokpo atum, latum pulo. Nang ason alam kar-i, lason aning kehang pulote, ladak netum along ke nangpethethelo. Nang jongsi nokbe chaibe recho kethe kar-i, tangrak nangta chipu pulo tangte lason alongri along pak kenangji pulote, kopi pora le nangkam. Hala kanang sumono ba. Son pudok. Amatsi alang abang hem chevangsi, lahai alam, hala amhai atum aphan, hala pangpi aphan, reng pangpi aphan chethanlo. Apo ape atum abang saru apor anchang chela amhai atum aphan. Chakla mani chale. Amhai, oni, neli ta, isi alongri, isi alongpa, isi arecho, isi kethe nangji pu chohang lo. Nang ke, nangpite, pen nang lason. Jongsi nangkari pute kopi pora damor pusi pulo. Dak ke, jat mate long jelo. Darum do nang pu. Pon he. Kosonlo nangtum matha ke. Nangli antum damnang le damnang. Amatsi dam le damnang kumar atum. Hoito ningkan isi aphi le hani aphi le. Aso aphi pen isi kedam amatsi. Latum ke kopi pora nangvang. Vanglo. Ape apo aphan nangchevanlo. Ami ali aphan nangchevanlo. Akorte te aphan nangchevanlo. Tumeng chevan aphi tisa. Amat lapen vang amatsi. Konatlo kesangji, alangtum nangchelanglo. Dak Dungru Kangki aphi ke rong kom ola. Rong ke, Karbi arong ke rong kom pisi do. Seta la isi ke ok ong ke, dak ke Dichua atum. Hom seta doya kedo. Niya ta so ja bela. Amatsi ladak vanglo amat ladak Karbi arong rong thok rong pido so di. Adung are alam si atum ta havar dodunlo, ja dodunlo. Amatsi havar pi-enlo, dak to kremlo, ba chodam dunlo. Hala Karbi hijan ke thana chipipe. Achuklem nam si klem rap rap. Seta ladak Dungru Kangki aphi hako. Hako pu nangkok de, lake hala Waisong, Jeksai, hala Longpharpi Longbe, Thong Longbe, laso alam alam. Alangli keding alam. Amatsi vanglo latum, rong nangchokimlo, nangdolo, nangthaklo. Dak ke klem he, dam he, cholong, dunlong, dak dolo. Dak arnam nangrai ma nangrare ma pusi, kasi ong ke, lapu, abiana dan damlo, neli banat damlo, La chomna aroi langjoi langleng theklonglo, ok ta kongsong kali. Aning arong pilo. Arnam aphan alang aphan rong kanghoklo, dunbeji thangmeji pani arsi matha re. Ako lapu along pino tema pu arena damlo, nihana damlo. Hadak ke bhari bhara phrui. Long anglong. Theklo. O lake an. Re kudak kedo-i ke. Komatsi aning arong si hako chedamlo ba. Halatum hantulo, antulo, ajatum ani pini tulo. O kali, hani anapu. Komat damlo amatsi, langroi damar ok. Alang damlo si bak banlo. Tulo chedam, angthaplo, tulo, jalo, chulo. Te, itum, sai tikina. Ada itum sai tikina. Ako ke hiji ajo peteng lo, richot lo, richot enlo, sai tikilo, klemlo, damlo. So tha, aningkan ningkan sok longlo, sang longlo. Kedo aning arong, thak aning arong. La purial atum anta, amere nunda. Seta, ako ahut, Karbi atum ke kompi pen Karbi atum ke tangrap ta, chedan atum men haihe. Dak aphan nguthai ne de na puji ka jaka chiri na. Amatsi hala, Hokola Nokbe puke, Nokang arichul. Parok richu. Hala ke dichua. Hokola Nokbe. Hala aphan ki-il. Amatsi hala Hokola Nokbe abang. Aphrang aphrang aningkan ta lapuson. Karbi arong. Khaina arong apo. Hala dak ok chomi, an chomi, han chomi, han chomi. Chiklo chiklo hopta hopta si kedo ya. Amat hala dak arat atum, cholo, sopi so atum dame, tuklem ahok ve, chedam ahok ve, tuklem arong ve, dam arong ve, asik sak alam ko. La amatsi, aningkan ningkan lason ta, chechak bomlo, aning ta oirui. Amatsi anisi la Karbi arong rong thompi akesar akikhi atum kangbura atum chekachini atum chengvaisi. Ede bamali non kevang ni. Hala dak ke ingtangra amonit do. La chodin itum ta chuni bidana. Amen. Chini dolo, siang siki. Amatsi latum bang thompi, a Karbi, thik, chini atum. Hala dak damsi, man pen ta, roman dam pen, chuni rilo. Ophu, onokbe, netum ke, phu, nangchuni ri, ri polo. Nangdung athelong nangterek bitha. Nangdung athelong terek bitha, netum ke, yo, ne piso, ne so, ne ra, ne det, pen cho ho, ne do ho, ta ho, ne. Choklem ho, ta ho, ne. Bang, po, ta, chiklo, chiklo, di. Na puna rucha dali, ekdom akai ta hor, ako dok nai. Laso, so, sikere ko ma. Po na, halo. Anam na theklo, netum ke po. La nangterek pi nai. Mai si pu, ipu bang, pu dolo pula. Thekthe po atum, anam atum. Lahai alam ke, ne chini ne.